Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 30 khou riulou e. Asai tuang episode khou meic guayna aniu tuang town kadai swna Tamenglong khou taw taw activities azuh gayna tat kai bam e khatni aniu tuang social welfare khou puni the, district administration khou puni the, taanv gaymei developmental activities azuh tat kaina bammei hei, karana thu tat kaina bammei tuang ramh khe, mi khou hei role daina naina bammei taw taw sub-divisional officers na Tamenglong khou phungc a bammei Sir Meidinbui Dichongta ta asai tuang interaction khang meic guayna khang swna guest khang swna phungc guanglou e. Kumna sir ta ni mi tuang interaction Voices Unveiled with Guikhan twmei tuang interaction khou riuloumei tuang e. Kaimei rui thu kumna thayna bam the, kumna khwan sini background kahu nungc ramh ge tha family tuang background bam nuh e, professional background bam nuh e, mbuna thay da nuh khang katina si sir tuang self introduction tiilou bo. Okay. Self introduction twmei, azanc ruina D Meidinbui. Ai ruina, I was been born here and brought up from Tamenglong town. Kumna ai school ni kulou e, it's in the Don Bosco School. Before it was called Don Bosco School. Tau hou Don Bosco Higher Secondary School, they have upgraded. Na nai the, class 10 khou pass lou the, na class 12, na Manipur Public School, located in Imphal, kata luailou the. After which, I BSc swna, I was admitted in Ramjas College, Delhi University bang khou bammei ni. It's under DU. Kumna I pass out in 1996. Hei tang ai ruina exam, competitive exam khou thalou e, kumna effort swlouna, kumna pass sw khang a swlou the. And then, after which, aniu ruina UPSC ta bammei ni, mei tuang ni effort swlouna, kumna, tabia, study swlouna, swlou e. But then, hei tei was not phang mak khe ni, to be frank. Hei tang ai shifted back to Manipur side. Before I left Delhi, bank PO ai ni try swlou e na. Then I was selected in UCO Bank way back in 2010 khou ni. Then I was, first of all, I was posted in Assam khou ni. Tei Udalguri district twmei nai na ni. Udalguri ti thu, it belongs to Bodo tribe twmei ni nai na. They are just like us. Kaniw ni, the way they behave, and then the kind of food that they eat, no? It's very similar with us. And I was there for 10 months. Hei tang, I was shifted to Nagaon ni. It's a big district. Hei lena, hei tuang district guy, it's majority, Muslim majority district bammei na ni. I was posted there for around 1.5 years. Hei ta luilouna, ai ruina MPSC ta I appeared khat swlou the, kumna 2012 khou exam swlouna, interview swlou the, kumna prelims swlou the, after which, the main exam ni, kata nuhlou the, kumna after that interview swlou the, and then 2012 khou I was given the job of election officer na ni. Hei phau swlou na till 2012 khou ni. Mpeyna kha thuanc ku the, kumna sir tuang self introduction ni kumna tiilou kan the. Mi khou ta follow up sw daumei swna tau thu, district administration khou bam a bam the. Kumna sini, first thing first, kumna banking tuang lam ta ni. Tina kha kumna thanlou ni e sir ruina. Bank khou lena district administration e thu, bai thu bai mai the ni. Kum zaeng ruina bank khou bammei ganv ta, bank khou bammei ganv ta dui lessons laalou bo bank khou taanv khou rui twmei tina kha share lou bo. Banking experience ni mpeyna kha naina bam ni tuang youth khou ni. Ta bank probationer officer na ni appoint lou na. Kumna I was posted in Udalguri. Hui tei banking system ho aniu tuang system mani, orientation tu bui ta katina khou ho, aniu rui thaylou nimei twmei ni. Kumna bank twmei ho public khang de na. Kumna bank tuang, aniu tuang main motive ho ni, kaniw rui saloumei ho credit, debit twmei ni na ni. Two main words nai na. Kumna aniu rui gaeng khang ti ti thu, aniu rui na investment khang ni ni. Kumna loan lou khang twmei nai de kanei. Kumna aniu khou invest lou khang twmei recurring deposit twmei ne. Every month ni you can deposit some amount of money. Hei nai the kumna fixed deposit mi ni nai ni. Hei tei you will get around 6% interest rate ni. Aniu rui na invest lou ti ho, after some years, aniu khang, the amount of money that we invested plus interest ni, hei ta phang puni na ni. Bank tuang hei tuang hei, simple truth about bank tuang hei na ni. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, atuang, as far as I know, taw interest rate ta 6.25 kan kum e, fixed le recurring kum cham ra ra na ni. Kumna, tin kha sir na ni insight tiilou mak khang ta mpeyna kha thuanc ku the. Mei tha, asai thu, SDO, district khat tuang SDO khat swna, interact sw khang guangmei thalayna, hei tuang, civil service bak tuang kumna mbuna ni kumna thalou ni the. Kumna sir rui na civil service khou gutmei hei, alauna khou rui na civil service, civil servant sw ni de twna kumna gut kan tu ni kum ge tha tabui ganv ta rui nang khang hei tuang decision tei lana pursue sw kan tuang, thei, attempts, exam kasa ni kasa taw khat lou kan ni ki ni, kummei ta ni tina share lou po. Chum e, chum e. Aniu rui na apply my best effort kahowmei twmei, because inspiration twmei nai ni aram khou ni. Aniu khou hei gandauh, aniu tuang IAS officer ni. Hei ni bam e, kumna kaniw khou zauna kaniw hei, aniu tuang district khou guang a development khou ni kaniw chaptawna swloumei ta howlou e ni. Kumna public khang ni ram khe, kumna area wise development ni phungc guanglou e ni. Horticulture khou ni or any other ni affairs khou kaniw rui na authority naina ni district administration phungc a kaniw swloumei ta ni aniu howlou tina inspiration nailou in si ni. Kumdi thu aniu rui na khaloumei ta mo ho, aniu rui na, suppose, if we compare with banking job ni, bank khou dungc a kumna, the credit and debit khou na kumna dungc a ni, kumna na society khang ni gaeng ram ge na ni. It's all about trying to survive, get some, earn some money only from family, maybe for relatives ni. Khat rui da ngam ge ni si. Kumtina district administration and become a bureaucrat ni, civil servants bam ti thu, you can do a lot of things, no, for your people. If you are posted in your district, then lot of things that we can do. Nai tuang ni. Okay, hei ta rui na main inspiration thena ni sir tuang ni. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna, mathangmei sw dana sir tuang preparation journey khou ta tabui tuang mistake sir rui na realize sw datmei kummei nai e the ni, successful and unsuccessful khou ta aspirant pang ni avoid sw nuh khang sir tuang mistake kummei nai the kum salou po. Mistake sa ti thu aniu rui na exam khou na chapchana effort lou ni the twmei tang na ni. Aniu rui na characteristic twmei, habit twmei ni. Aniu rui na kagi nai nimei twmei ho consistency nai ni tuang ni. And then perseverance. Hei tu nai tuang ni. Mistake tu thu another angle khou zauc ti thu aniu hei subject choose swm ta ni. Just after the 12th standard, khat rui na thau rap twna, ai rui na ho BSc science hang ta kan twna. Kum twna hei tuang physics honours lou lou in si. Hei ta luai rap tu khou, UPSC khou, the way aniu rui na, twbi a, effort nai na rap ma twmei ho ni, hei tu kungmei mei hin si. Kum twna, I opted for arts subject. Kumlana, hei tuang ni nai tuang ni. After 12 class, aniu ruina subject ni, aniu ruina handle sw nuhmei, kumna the aniu ruina tho nuhmei ni, handle sw nuhmei hei naina. Kum tei hei tuang mistake tu ho ni. Kum tei hei tei nai tuang si. Kumlana aniu tuang subject tei ni, chapchana graduation level khou ni chapchana swlou di tho, it would have been much easier, no? Mistake ni khanai tuang na ni. Kummei thu, any stream khou rui thu graduate sw tha tha nuh de kummei ki thu, civil service kummei thu ho main na arts kummei ruina hok tina kha ngaimei da pung e na ning any subject pang cover sw gaymei thi ta ni. Thank you the sir na ni kumna taw hei taw taw ni kumna aspiring swna bammei khatni tat kaina confusion naina bam gaymei khang experience tang rui kum saloumei ni, mpeyna kha gang puni the twmei lwm the. Kummei the, taw thu serving sw dam ganv khou gutna, aniu tuang district kahak khang, aniu district mei na ruina guang a kummei tuang position khou guang bamlouna talouna bammei hei aniu khou ni mpeyna kha gangmei azu kumna laa tawna bam the. Mi khang ta sir ta ni kumna thuanc kulou ni e. Mi da ru khou Tamenglong khou, nang posting lou rap khou ruina kumna serving sw kaimei lungc khou ni, kum si bam bo twm thak tina update swlou po, sir tuang personal experience khou bam nuh e, developmental wise khou bam nuh e ni, sir ruina guang bammei lungc khou. Ata posting transfer, posting louna, posted here as SDO ni, BDO ni mui the kumlana, so within my jurisdiction ni, I have around 40 villages, wards ni nai tuang ni. Kumlana, the thing that we have to focus on is village pang ni. Kaniw ruina tukumna exist bam tu ni, that we have to know that the one village is under village authority twmei nai de. Kumlana village tuang any affairs, any incident ni, events tabui nai di tho ni, it has to go through village authority. Kumlana hei aniu ruina, tabui a kaniw tuang aniu ruina tiilou nimei twmei ni, because kaniw khou coordination ni, kumlana cooperation namei ta tuang ni, to all those villages through village authority ni, kum nai tuang ni. Tuang experience namei twmei ho, let all those people who wants something out of my office. Hei tu aniu ni nu makam khou swlou bam de na ni. For example, like certificate kamei ni, income the, kumlana ST, S tuang certificate kamei nai the ni. Hei tu aniu thu kumna tii bam e ni. Any other issue, kum ti thu aniu dang guang o, and then we'll do our level best to bring some solution ni. Kumna aniu na kumna, kum sw bam e ni. Kumna taw aniu tuang Viksit Bharat ni, Viksit Bharat ta de. Hei tuang initiative azu ram the government rui schemes kaimei azu aniu public khang ni kumna taanc kailouna bam mi na ni. Tiipatlouna bam gay e, mi khou e, specifics na aram Tamenglongmei khang swna ho, government rui ho gay simei thi khou patlou bam sini, practically implement sw khang kukmei particular swna nai bo. Practical swna ho tei ho rey khou kum ni. This NREGA tu pune, when it was implemented ni, 2005-6, hei tang, it has been upgraded and then it has been modified ni, na gagay khang, na transparency nai khang, accountability nai khang ni, aniu ni ma verification ni swlou na. Na Viksit Bharat, Viksit means advance tu na, Viksit twmei ni, Bharat. Hei tuang ni la ni, present government tuang, ni tuang aim ni hina. Kumna aniu khou, under my jurisdiction tu la khou ni. Kumna hei Mahatma Gandhi NREGA ni, rey khou kumna bam mi na. Now they have changed into Viksit Bharat. Kumlana Guarantee Rozgar Ajeevika Mission ni. Kumlana last ruina Gramin twna. Abbreviated form ti thu G RAM G twna. They have already started, no? Hei tuang nai tuang zi. Kumlana hei tuang e, to make sure that the real people, they get their wages. Kum tina rey khou kumna ni photo kaplouna hei pang tei present swlou e, kumlana they have to be given wages to them ni. Hei tei na ram nga every individual khou ni they have to capture ni. Kumlana you have to be a, maybe khip ni tuang ni. That shows that you're still alive ni. Nai tuang ni. Kumlana hei tuang hina si. Because transparency, accountability ho nai ban hin si. Ni um sai pang ni, sai pang ni register swlouna. They went outside of the state, no? And then they try to put some substitute. Ni. Hei ta ho nu tram kani si, ni, kum tina. Purify sw khang ni kani. Sabam nu hina ni, ni. Okay. Honesty ta one of the most corrupted. Na khang hei ni schemes pang khou mansei pang aniu common man rui na ni laatow kai liangmei ni khat ni the. Kumna sir na ni ta ni shares khat lam ta thuan ku the. Mi khou, sir, district administration khou, as much as you have that position and power to control, kum bam sini na ho, kauh ranmei twn rui na instruction ram nga ta kum sw ho twm ta ho guang e na ni. Mi khou ha, aniu ho Christian mei ni khat swm zaeng rui na, sir tuang, aniu tuang religion bam ni ram tha aniu tuang belief ni contradict swmei kummei experience nai bu. Baih ni na ngai khung e kitaw ning panu ho yoga de kummei ni nai ra be. Khou ta ganv sa pang ho sw makmei ni nai na. Kum ta ho aniu tuang belief le na contradict e twmei kummei ni. Kummei any circumstances kummei face loumei nai bu. Kummei tuang ho, aniu Christian mei pang de ni, aniu na, tabui sa khou ta aniu tuang ro, aniu tuang ro ho chumhmei ra he na, aniu khou ni nai ni. Kumna masei sw tim ho. Some of us, they will claim that they are Christians. Kumna they will go and do something else, no? In corner ni kuni, kuni ni. Kumlana, arui kakhanloumei hei yoga twmei ni. Meic khang, meic pum khang gayna swlou di ho ni. Aniu rui na hei tuang inner beliefs khou kummei ni, aniu gut mak di ho ni. Thiduk plak e na kakhanlou da. Okay, okay. Hei points kanei pat nut na the ni, chumna ni ta health benefits khang aniu rui chumna na la the nu the. Nsa pang against mei chuna ni kum pang rui na ho. Hei aniu meditation kaniw swna rap ma bammei tei ni. Tei na khat thun ku the, kumna hei lang tei thu kumna nai rui na ni conclusion phung guang ngam mak khe na ni. Baihmei next ta kai damei swna. Aniu administrative khou ni the ram ga ta baihmei tuang khou ni problems azu ni nai de. Mi ki sir kaniw rui na exam kumna civil servant khat sw khang twna prepare sw ina sw bam khou ta rui thana clear swlou khou ho, ningmei guang tang he na kumna ni nungai hakna kumna laatow lou the mi ki, taanv na guang danmei ganv khou aniu mansei swna lungc tim ho, aniu tuang professional khou bam nui, personal khou bam nui, family khou bam nui, aniu khang ryanramei azu ni guang dat di na mi khou sir tuang journey guangmei lungc khou tabui ta nang khang swna challenges dai liangmei nang face swlou kanmei share. Challenges ho nai he da ni. During my journey, kum ti thu hei, when I look back on all those events ni, incident, ti thu the main issues tu khou ni, problem tu na khana. It's a challenges the kumlana, hei ai economic resource mei ni, financial system khou na, khou naimei ni. Because I from very not, yeah, lower, lowest tu khou ni, middle class ni, khou rui thau tim khou ni, kumlana economic resource ho kumna problem bam he, issue kumna bam he ni, kumlana the class 10 lui rap, class 12 phau gay e, kumlana BSc graduation 1995 khou ni, tina kamei he. After which financial problem twmei ni, kumna khou thau hina. Kumlana, aniu ai Delhi khou bam ma, nungaina bam e, ram e na, masei sa khou khalou win si. Kumlana, apui kanei, apu rui na, swloumei twmei ni, ningtow rau twmei na ni, kumna meicpui a ni, kaniw rui na the kind of level best loumei twmei ni, meic guayna thay pun de hei ni. Kumlana tu khang maek sini kamei rui na kanac khang tiilou ra, tiilou rey khang ni, swlou, kaniw rui na chapchana swlou win si ni. Meicpu kini kummei tuang role kanei function swlou da ni. Hei tu ho, kummei ki meicpui twmei ho ni. Hei tu ho, we have to always be thankful ni to her and to our fathers also. Kumlana hei Delhi khou bammei tei, syan twmei ni, every month gut puni, gut pilak ni twmei tuang ni si. Kumlana pressure tu khou ni, mi tuang tension kum nai de da ni, mansei sw mu ho. Kumlana Delhi khou bam ma, kumna, tu zang khang twmei the first priority ni, hei ta kakhan para hin si. Kumlana, meicpui pu rui na kumna, sw swlou hei da ni. Bui hang di cho kumlana syan maek nga ramma na, pouloumei kummei rammei ni, apui rui na swloumei twmei, phey dak thay na pui a ni. Hei ta phau kamei rui na, dak palana ni, zuanlou, swlou win si. Hei tuang phau swlou win na ni. Kaguayna, what I have become, it's all because of my parents, no? Not to mention that, aniu atuang uncles kummei ni, meicpu lau kummei, kumlana, meic nei ni, meicpou, hei pang tuang ni myriad help sw swlou gay di da. Okay, main swn ta thu pui mpu rui thu kaganv kathuina kha ni. Not just financially, emotionally ni. Kumlana, graduation, masters luaina tingkum gay si exam kha thana bammei ganv kum tei ni sir ni challenging sw hak kum kha ni twm tei ni laa tau lou the. Mi na rungmei, kummei ki give up sw mak nga ni. Khatni puipu rui na ni na khou, trust naimei ta kaniw rui na ni katuan nganv kumna lwmlou tim zaengna success kan ni laa tam khang the twna lwm the. Mathangmei sw kai dana aniu tuang community khang sir na ni service kaimei azu kumna talou di hina, arammei tuang town, aram tuang town tuang context khou zauh nganv khou bui tuang sector khou ta focus lou hian tha gay ni bo, health sector ni, education ni, ram tha chang pum khou ni, employment khou ni ni sir tuang observe khou rui na bui tuang area khou ta aniu buna tat gut khang nai bo. Hei tuang matters guayna ho, ti nai he ni. Firstly, education khou ni, ni rui na focus lou tia. For example, education ti thu, maybe we can take example of one village. Village, mei arammei, village khang sa pang ho ni. Educational development mei mak mei ni nai in si. Aniu ni howlou na. Kumlana school twmei ni. Aniu ZEO nai the, kumlana district council nai ni. Pang nai the, kumlana they are doing their best to install good schools ni. Kumlana aniu rui na khalou numei twmei ni. What I'm doing now is aram thaluan ni, thaluan khou ta. Students pang ni nai de ni. Kumlana hei, uzo pang ni bam gay de, lairik hei pang na gay ni. Kumlana encouragement swna motivate swlou khang ni. Ai rui na atuang small project ni, ani swna swlou makmei na. Starting from 2024, matriculate exam khou ta, class 10 khou masai ka madai ni, swlou na. Kumlana just before writing exam, two, three, not two, three, one, two months back, ai rui na hei, kaniw students pang khang extra class ni, tuition tiiloulou na. Engaging all those teachers, no? By giving them some little amount of money so that they can at least do something ni. Hei ta swlou the kumlana, kaniw guay exam ni, hei Tharon Government High School ai, kaniw tuang examination center ho Noney khou lou ra hina. Kumna kaniw kai nimei tuang, the vehicle ni, passenger vehicle kummei nai na ni, kumna kaniw kai hou de kumna khwalou e tina ni, kumlana kaniw e result pat rap ni, kaniw rui na efforts chap chana tiilou e twmei ta. Two of them got first division ni. Another two of them, they got second division ni. Kumna village khou ni, all those two guys who got first division, they did their schoolings only in the village ni. Kumlana hei kaniw tuang teachers chamloumei twmei only from the village. Kumlana extra effort kaniw khang tiiloumei ta motivation the ni, inspiration twmei swlouna kaniw at least from village no, first division tiguangloumei ta ngak si de ni. It's a big achievement de na. Kumlana every year, kumlana just before writing exam ni, taking exam, kaniw khang private coaching ni, extra tuition lalouna, kaniw exam luailou the kumlana guang dana 2025 ni, and then nine of them, they got second division ni, kum la de na. So I used to reward them, no, give them some award. Kumlana hei certificate lana ni, and then little bit of amount, no, tiilou dat kum sw bam ni na. So that one day I can amplify my effort, no, to some other village. Nai tuang ni. Aniu tuang, atuang jurisdiction lungc khou ho class 10 naimei twmei village ni gaymei kana. Mpeyna khat thuan ku e, mi hei gay hakmei tuang initiatives the kumna, nthuk kun dana kummei tuang opportunity laatowna bammei nunc ta dai padatmei ganv khou ni, taw sir rui na kumna generous swna, not nkhatna si, meic dai si mbammei na kaniw ni kaniw katuang katuang problems ta ho nai ngam de na ni financially ni, gay rama zan rama bammei mak ge na mit ki, hei khou ho tiipatlou ni ding e twna lungning daina tiipatloumei ta ni mpeyna khat thuan kulou ni e kumna, ganv khat tuang ram ta ganv khat kaikhunc tuang dreams ta, ui ram khe ram ta ana ta school tikulou ngam khe twna bammei ta, sir na zauc kai lana kumna talouna bammei hei gay hakmei tuang initiatives the, kumna nbumei gaymei ta ni laatowmei sw kan ni tho twna kumna salou ni the. Mi khou ai next question khou sir, tabui tuang initiatives ram tabui tuang project nang ta kai bam pang khou neihla ling bona than ni hei bam tuang hei ki, mi hei ni one of it bam khou e twmei tei lwm e ni. Mi khang share loumei khang ta mpeyna thuan ku e. Kumna taw anei hei tuang congratulate swna bam khou, niw social media khou sta how aina bam ta ni kumna sa towlou ni e, aram Tawsim tuang school khou rui ni toppers, three subject toppers kummei ni kum patna bam e twmei tei ni, kum little little efforts kumna swlouna bammei hei, just news na ganv sa kum headline na swlouna lui bam nuh e kummei ki mansei hei tuang panty khou impact swlouna bammei, contribute swlouna bam gaymei kaguayna ta ni, including parents, teachers khatni sir kaniw lungning daihmei naina bam gaymei guayna ta ni mi khou e kumna thuan kulou kazauh ni e. Mi khou, sir na civil servant tuang aspirant khat swna guang khou rui thauna taw civil service khou kumna administration khou kazauhna bammei lungc khou, sir tuang tabui tuang quality tei rui na, nang ta chang zayloumei nai bo ni, nang tuang habits ni, any qualities, good qualities of you, kum tina kha share lou po. Good qualities ntho niw sei, mi guayna thaymei ra ni hei ni. Kumna, niw tuang, for beneficial result pang khang ni, niw tuang discipline nai ni tuang ni. Kumna, consistency ni, nai ni the, persistence ni. Kummei tuang attitude nai ni tuang ni. Kumna kaniw e, aniu rui na aim swloumei ta, phang mak san sw puni twmei tuang ni, attitude ni nai, kage nai na ni. Mpeyna kha thuan ku the sir na ni share chuina kumna kage nai rapmei tuang points ta. Aniu ni laalou tina gay rap tu nimei tuang points ta ni kumna share lou kan the. Mi khou taw sa dana, district administration district kumna daisimei kha ni SDO khatna di hei district khou ho ni, mi hei daisimei tuang, kausimei tuang position khou bam tuang the. Kumna aniu any program sam ganv khou chief guest, guest of honour kumna sw tat ganv khou ho, meic guay ruina chakhwang swloumei tuang, kumna gay hakmei tuang swlou e, mi ki responsibility ta ho, hei tuang chakhwang laa tawmei ta kum responsibility ho dai hak dina ni, kumna stress ni gay hak bam khou e na ning e, sa ruina ni share lou kam kum district administration khou ho, area khatna ni ramh khena zauc bammei ni almost every area, what's happening on the town, kum kaguayna kum zauc bam di na ni. Mi khou ta, sa ruina buithi khou, hei stress guay ta, naina bam sini buithi khou, nang tuang stress ta relief sw da bam tuang ni, outside work life khou buithi balance sw bam tuang ta ti share lou pa. It's a very good question ni. Aniu tuang as a group, atuang SDO tuang staff pang ni nai e ni. Kumna sometimes we used to take a day off ni. Like last month. Last month khou ni aniu a, we took one day off, and then all our staff and all, aniu ruina, there is one place ni, aniu khou, hei chi, aniu ram chuluan khou khanai na ni. Khou tu ruina aniu na, meic guayna tat lana, enjoy swlou ni, kumna tu chang, we used to eat and drink and make merry, and then so that we can be relaxed one day, and then next week, aniu ruina, taanv sw nimei tei ni, we have to be very ready again ni. Kumna refresh swlou e hei ni. Kumna every year aniu ai, staff get together ni swlou ramei na. Every year de aniu ni. Kumna na last year November zaeng khou ni, because aniu tuang MGNREGA tuang ni nai ni ni, kumna na PMAGY ni, PMYG nai na ni. Hei pang tu ruina kaniw ruina beneficiary pang ni nai na ni every village nai twna. Then all the things has to go through the village authority. Kumna kaniw ta invite swlouna, aniu picnic ni talou na aniu ni. Hei Dugailong khou, there's one place, no, nice place. Hei ta talouna, muina guangna, gather swlouna, then we used to sit, we used to chat, and then we used to joke ni. Mei phau swlou da ni. This is one of the best way, no? That all because some villages, some people will come with complaint. Hei tu ho, this part of nature di hina. Kummei ki aniu ruina, kaniw khou salou nimei ho, anything ni, aniu khou guang o. Kumlana any solution kummei ni, resolve swlou nuhmei ram nai na ni, kumna aniu ruina khoulou pun de rana ni, kumna we used to give out message, no? Then Mpeyna kha thuanc ku e, kumna sir na ni, kumna head khou bammei ruina mei tuang staff nunc kaguay tuang ryanramei ta ni ni, purit guay ni kum phung chamlouna kumna day out kum tana bammei hei ni relief swmei na mei next time khang ni motivate ni kumna swbulou khang e khatni kaniw tuang taanv ta full dedication khou taanv da nuh khang ni ni kumna gay hakmei tuang initiatives mei ni leadership khat tuang quality gaymei ni khang e twmei ni kumna lwm the. Mi tuang, mi hei share loumei khang ta ni thuanc ku e. Kumna sir ruina district administration khou taanv khou ruina, bank tuang lang ta ho, bank tuang lessons alak na hei ni district administration khou gut khou ruina nang khang life lessons nang khang bui gaymei lat towmei nai bo? Ai ruina face swloumei twmei, genuine swmei ni, some beneficiaries khang hwnai na. Some of them, they thought that they will get the schemes for their benefits, nai si, sai zang ni. Kummei ki, kaniw a, most of the time ni, phangmei ni si. Kumna, one, khat nai tu e, khat ni, last year. Vatsalya twmei ni, central government tuang scheme khat nai na. It's a mission, no? Kumna, this is for those orphan children. It's for children, no? Orphan swmei, mak ti ai divorce swna bammei ni, difficult situation twmei pang ta ni, children khang, central government ruina kaniw na makuat khang ni. So they will be getting around 4000 rupees per month ni. Kumna I have done, no? Maybe around, say, 11 mei ni. Kumna select louna. Then from villages, even from this town ni. Kumna required, requisite certificate kummei documents ni. Kumna atuang office rui na issue swlou the. Kumna babaihmei form khou kummei ni. Atuang photo kummei, tabui bui kaguayna ta chapchana fill up swlouna ni. Kumna submit swlou the ni. With the request, no? Kumna kaniw tuang hei, aniu tuang si CDPO twmei ni. Kumna nai na. Kumna aniu tuang chapchana kaniw khou tiigulouna hei thu genuine sw de, kumna zauc chuilou o ram de ni. Hei pang phang phanglou in si. That means something, no? These are the things that we can make those very poor people, no? We can make them smile, no? Tinuilou tuang na in si ni. Hakmei ni. Aniu ni, tabui a, nungai hakmei tuang, satisfaction ta ni ni. Kumna tau sir khou than nimei typical questions kumna than cha khou. Tau sir na main points na genuine swmei ta sa kan nina ni. Mi khou hei government tuang initiatives pang khou schemes ni mission ni kazauh zu pa bammei na. Kummei tiki sir mention sw kam ta kumna hei tuang objectives ta guang tak mak tiki aniu tuang personal benefits khang kha la nimei kummei. Ramh ge tu tha taanv khat ta nimei ganv khou sir relatives bam bani zauc thaymei ni kum tina thoda manipulate swmei tu khou na ni. Kummei kaniw guangmei ganv khou ta aniu mansei swna lungc ti mak kha khat zauc ni zauc mak the mak ganv na kum khou bui thiak khou handle sw bam tuang ha twm ta ni. Relationship ta ni kai mak twna. Hei pang ni kumna pressure hou guang rui da ni. Na aniu thu just close relative pang ni ki kaniw swlou ni thu ram de da ni. Kummei ki kaniw tuang condition, factors ni chumhmei ti ho ni. Kumna kaniw hei beneficiary ni eligible swmei nai e ni. Even my close relative pang ni nai na. Kumna mansei kan sa khou kummei mak ni, kummei tuang mak mei ni nai si. Kumna we have to just tell them, no? Kummei tuang ho next khou sw dalou kho ni. Kumna hei thu condition ho fulfill sw chang mak ge ni. Kummei ki next time sw dalou kho ni. That's how we have to handle, no? Kung simei zu ni nai bam hei ni mi khou ta many things. Kumna tau nai kahu kha sa khat lou kamei ta kumna tau chief guest tuang previous guest khou ni kumna hei thalou e. Ni tuang chief guest culture hei ni kumna nai nu mei ni tuang culture hei mostly chief guest khang invite sw tau, sir tuang knowledge, insight gaymei ta pri ra lou khang ni. Ramh ge ta kum khang invite swmei tuang e kummei ki aniu khou, aniu rana kasiam pammei kummei any event khat organize sw ne tha mi khang ta funding ta rawmei mzang rui through chief guest, through guest of honour kumna raise sw khang kummei swmei azu ni nai na. But the same people will complain about corruption ni, leaders corrupt sw e twmei nai dap ni na ni. Kummei khou a tabui chi khou handle sw bam tuang sir ram ta, sir tuang any opinion on this regard ne? Anu da, aniu na zai sai khou kumna program kasiamlou ni. Kumlana kaniw rui na kahawmei khou donation kummei ni, ni kahaw ni nai na. Kumlana masai sa khou na za aniu tuang bisa khou tu friends pang ni guang kum salou puni ni. Kumlana at least to some extent ho aniu rui na tatlouna ni. Kumlana aniu rui na tiilou nimei twmei ho, maybe they expect some big amount ni. Kumlana aniu rui na aniu tuang resource ni limitation ni nai cho. Na kaniw khang tina kham tiilouna next time ho kumna sw dalou kho ram kho ni. Kum ni ni hei na. Otherwise, there are a lot of people, I mean, there are people who will do that, no? Kumna kaniw na, kaniw khang khat si tiimei ki ram ki, guangmei masai nai nji. Kummei ki hei ho, thiduam khe na ni, aniu tuang resource, aniu tuang limitation nai ni. Na ram masai ho, aniu masai, tabui a, human nature ni, to some extent, nai da. Okay, mpeyna kha thuanc ku the, sir na ni kumna shares lou kan the. Mi khou, Kabangc tu nai salou kam tak tin khala pa de ni sir na education sector khou sir ni kumna interest naina twna ni lungning daina talou nina bam khou ta, tau, JDO ruina ni kumna ni taanv bam kung e education department bik ruina ni kumna ki, mei ruina thaymei lung khou, career guidance, career counselling, kumna kadak dak school rui ni, ramhmei tha, union rui ni, karamh karamhmei rui ni organize na bam de kumna ki, daihmaimei thi khou organize swlouna ni, aniu tuang career counsellor aram khou bammei ni the kumlana kapangc tun kumna swchuina tat bammei, kapangc tun aniu howna bammei azuh ta ni kaw guanglouna, swchuina swlou e tw thei ni ni makhang pian hak nimei akhat. Mei organize ni bam si kumna ki tau sa kumna resources khou, kaguayna khou ni guang tak makmei naimei zaeng ruina. Sir kaniw higher level khou bam khou ni kum, mei rui kahawmei tei ni ni kumna kaganv chamei, kadaw chamei kummei nai e thei ni kumna ni kum sw cham bam khou twmei tei ni ni kumna request swlou nimei tuang e. Kumna tau thu, sir na ni kumna Tamenglong khou ni taanc chuyna ni kumna talou the kumna tana bam ni di e kummei khou, Tamenglong khou, let's say, 5 years down the line, bui tuang vision nai bo ni how paloumei khou, infrastructure wise bam nuh e, development bam nuh e, ram ga tha resources, anything ni, sir tuang vision kasak naimei salou po. Vision ho, niw ruina, maybe, 2.5 years ho, bamlou hei na ni, hei ni. Nina, zauc prap tu khou e, niw tuang, education kiu ho ni wa, we need our people to be well educated ni. Hei tu nai the, nina ho, infrastructure ti ho road ni development ni nai nzi. Niw zauc rap diki hei, taw aniu tuang national highway ni, from Kungsang to Tamenglong chap chang swlou ni he ni. Another one is from Tamenglong to Mahur. Hei tei ni asan mak khou complete swlou pun de ni. Kumna khat rui na khat zi hei tuang, Imphal khak, kaban chi, Imphal Khangchup ni Tamenglong road hei ni nai de. They are going to start soon ni. Hei nai he di ho. Aniu tuang economic development twmei ni, aniu khou guang pun the ni. And our, what I envision is that, aniu tuang hei tuang main highway ni. Kumna Mahur Road ho, we can go to Guwahati very easily ni. And it will be very near also ni. Nai the kumna aniu ai hang, Jiribam Silchar tanuhmei nai pun hina zi. Kumna Imphal ti thu hei tuang Khangchup Road na ni. Lui ti thu we can reach through the 2 hours ni. Hei tu nai the. Zauc rap ta khou ai hub ni, development hub district twmei pat puni de. That's how I believe, no? Hei tu nai the, kumna what we can do something, no, good for health sector ni. Hei ni nai the ni. Kumna PHAC twmei aram khou ni nai nzi. Hei tei ni function nu swlou mak ge ni zi. Hei tei ni swlou pung ni la ni. Okay, mpeyna kha thun ku the sir na ni kumna sa chuyna salou kan the. Kumna Tamenglong pang tu ni kumna dai hang saplou kan the, mit ki chiam hakmei kha, chiam hakmei twmei ki khat request rui na ni, tau sir na ni bammei bam tu ni de ni kumna ZEO office de ni, ZEO office khat na ning chu town khou ni. Kumlana ZEO office khou rui na SDO office patmei chang ai ni kasiamlou katummei ta ga hak ni ning e ni hei ni. Kaniw wa proposal guayna approve sw kan tim za hei na ni. Aniu tuang hei, because policy maker twmei ni, aniu wa legislature, member of legislative assembly ni, hei pang bam ning la ni. Nina kaniw wa legislature twmei ne. Another one is executive ni. De ho aniu hei bureaucrat pang ta hi si. Hei ni civil servants kazauh kan the. Kumlana judiciary twmei kha nai de. They have to do some harmonization ni of the three bodies, no? Sw ni tuang. Kumlana policy makers pang rui na chap tuang swlou di ho ni, mi tuang executives pang rui implement sw nimei ni, hei tu chap tuang swlou ni na. Aniu tuang hei nang ni khou ta bam ning ni. Kum tina rey rui na sw khang sw khang ni, kumna aniu ni pressure ni, pressure twmei ho aniu tuang advice ni, khou sw bam mi da ni. Sa mam khou guang pun de, hei tuang ni. Class 5 kum da ra bam ni na hei tun ta chang ta gay san mak tu ni. Kumna kadak dak khou kasiamlou ra de ki kum chui hak mak ni. Tei ni town lungc khou ni taw hei tana ramh khe ni town lungc khou leikai leikai connect swmei chang pang e ni, ni thuina talou ran the ni gay pung e twmei ta ni kumna sa talou ni e. Mi ta sir khou nai tuang luai kai zai puni the mi khou short answer kasa kumna thalou ni one line kumna one word ni. Tau sir prefers mei tea or coffee? Tea. Hills or city life? Hills na. One word to describe Tamenglong. Tamenglong. My heart dwells in Tamenglong, no? Okay, okay. A quote or motto you live by, or any quote ni bam nu ni, Bible verse ni bam, anything. Nang ta leads lou bammei. 3:63 Matthew ni. Okay. Kanai le. Okay. Advice in one line for today's youth. Youth ni, be positive. Okay. What's the funniest or most memorable moment from your duty? The masei guangmei customer ni, staff ni, kumna kiuna, nuina ni. Sap de. Okay. Do people behave differently when they know that you are the SDO? Yeah, yeah. Which local food you can never say no to? Local food ni? Hei thu smoke pork ni. Okay. What legacy would you like to leave behind through your service? Service ni? That have done a lot of things for the public ni. Okay. If not an SDO, what profession would you have chosen? Engineer. Oh, okay. The personal smai na, how did you meet ma'am? Ma'am in the sense? Your wife. Oh, acha, acha. It was way back in 2014. Oh, okay. Somehow, I think it's all God's handling of things, no, there. Because we never thought that we'll get married. Oh, okay. Somehow we ended up, no, being husband and wife. Oh, okay. Thank you. Kumna luai kaimei swna tau, nai tuang interaction hei, ram Tamenglong khou rui ni the, ram ta different district ni, aniu tuang latgan tamei nunc kumna kabam bai sisi tu ni support swna kumna ni zauclouna bam gay ra be mi khou, pui tuang message tiilou ni bo sir tuang biak twn rui na ni, last message na ni. Tuang ni. Aniu tuang hei sa swloumei twmei. It's one of the first thing that has been installed tu kani ni, podcast nga ni. Nang rui swloumei twmei ho peyna not thuan kue ni. Awareness campaign ni, kumna aniu rui na kummei tuang kagi naimei ni, message ni, information ni, data ni, niw ni, salou ni tuang ni, nang tuang channel rui na capture swlouna, guayna khang tina lialou khang ni, gay hakmei platform na ni. Kumna nang rui na swloumei twmei sachui hak nga kakhanlou di he ni. Thank you, sir. Sachui de, sachui de. Okay. Kumna nang rui na kaling ho, nang tuang brain na gay hak nga, da hak nga bam twna khung ni si. Ni. Okay, thank you so much ni sir na ni kumna sachuina kumna salou the. Meic guayna tuang support pan rui na mei sw thay mak sini na ni. Kumna humble sw hakmei, no sophisticated setup, no studio kumna si sir kummei rui na ni chakhwang swlouna kummei tuang interaction kawanglouna bammei pan khou rui na, ni tuang kum interaction ni kati tina sini ni kumna tat kaina bam tuang ni twmei ta ni kumna sir ta ni khatni previous guest guay ta ni mi tuang kadau chamei lana thuanc kulou ni e. Kummei thu nai luai kai khang, aniu tuang viewers nunc khang ram tha aniu tuang community mansei nunc khang pui lat salou ni bo. Aniu ai this hill district, aniu rui na reside swmei a hill district khou de ni. La aniu khou bai baimei place khou maekmei ni aniu khou nai e ni. Kumna greenery twmei ni aniu khou ni hei na ni. Zaeng khou na aniu rui na babaihmei ni aniu ho Zeliangrong pui sei pang dina. Kumna aniu ni, since we are brought up from Tamenglong ni, kumna muina tei thay de, kumna aniu tuang gay nimei twmei muina thay de ni. Kumna gay khang twmei positive sw khang ni. Kumlana aniu tuang youth pang ni, children pang a, aniu ruina, we have to give them the best education ni. Education nai ram ti ho, people will wake up ni. And then their mindset will be broadened. Nai the ni. Kumlana, if you are educated, nang ruina, there are so many fields ni, social khou the, political khou nai pun the, economic khou ni, cultural, hei pang nai na. Ni, for example, aniu tuang ei academic tu khou na ni. Ni ho, suppose if someone wants to become some professor ni khatni ni, it has to be through education, no? Kumlana social ti ho, for example, village khou ni, social matters khou ti ho aniu tuang ji village authority pang ni, ta gut ni si. Educated people, no, who are heading this platform ni, platform thu na. Kum ti thu nam a development gu ni si ni. Hei nai tuang the ni. Economic ti ho, aniu tuang business khou ni ni. Kum ti thu educated sw ti ho ni. Gang khang, kakhang ni ram nga, the whole society kumna gu ne ni. Kumna education ho aniu base sw ni di hei ni. Mpeyna kha thuanc ku the sir ruina ni sa chuina salou kan the personal khou ruina, and administration khatni banking tuang sir ruina kage naimei kaguayna tei thanloumei ganv khou ra chuina raloumei khang ta nganv mak nga thuanc ku e. Kumna nai tuang interaction ni kingna bammei kadai swna chabuan nunc khang katina sini gaymei laa taw pun the twmei ta lwmmei naina sir ta kawloumei ganv khou guanglouna diloumei khang ta kaluaina thuanc kumei tuang the. Khatni aniu tuang viewers nunc kaguay, king chuina kingloumei khang ta thuanc ku the, asai tuang interaction thu mi khou rui nganlou the. Next episode khou rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.